Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğumuz bandananın yapım aşamalarını çalışıyor olacağız. Bandanamız oldukça kolay ve hızlı ilerliyor arkadaşlar. Şöyle bu sefer bağcık yerine ucuna düğme taktım. Düğmemizi taktığımız zaman da şöyle bakın. Saçımıza taktığımızda gerçekten çok zarif ve güzel duran bir bandana oluyor arkadaşlar. Bandanamız genelde sık iğnelerle, tam anlamıyla sık iğnelerle ilerliyor. Dediğim gibi oldukça kolay ve çok da hızlı ilerliyor. Eğer hazırsak bandanamıza başlayabiliriz. Bandanamı %100 koton bir iple yapıyorum. Tığ numaramı göstermek istiyorum. 3 milimetrelik bir tığ kullanacağım. İpim biraz kalın olduğu için bu sefer 2,5 numara değil 3 numara bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Sizin ipleriniz orta incelikte ise 2,5 milimetrelik tığ ile de yapabilirsiniz. Bandanamı kitleme zincirimi yaparak başlıyorum. Bir tane kitleme zincirimi yaptım. Üzerine 12 adet zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İlk çekmiş olduğum zincirimden giriyorum. Kaydırma yöntemiyle zincirimi kapatıyorum. Küçük bir yuvarlak oluşturduk. Bir tane zincirimi çekiyorum. Oluşturmuş olduğum yuvarlağın içerisine geçiyorum. Buraya toplamda 20 tane sık iğnemi yapıyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane sık iğnemi yaptıktan sonra ilk yapmış olduğum sık iğnemin tepe boşluğunu buluyorum. Burada ilmeğimi alıp arkadaki ilmeğimin içerisinden kaydırarak geçiriyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bir önceki turumuzda 20 tane sık iğne yapmıştık. Bu turumuzda da arkadaşlar her bir sık iğnemizin tepe noktalarına batarak toplamda 20 tane sık iğnemizi yapmış olacağız. Bir tane zincirimi çektim. Sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 20 tane sık iğnemizi yapalım. Dönelim arkadaşlar. 20 tane sık iğnemi tamamladım. Şöyle ilk yapmış olduğum bakın sık iğnemin tepe boşluğundan giriyorum. Kaydırmamı yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Şimdi 10 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sık iğnelerimi saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tanesini geride bırakıyorum. Beşincisinin içerisine girip sık iğne yaparak zincirimi buraya kapatıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Geriye dönüyorum. Oluşturmuş olduğum boşluğumun içerisine toplamda 13 tane sık iğnemi yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sık iğnemi yaptım. 14.'yü de arkadaşlar birleştirme yaptığım yer değil. Bakın bir sonraki başağın içerisine giriyorum. 14. sık iğnemi de oraya yapıyorum. Hiç zincir çekmeden geriye dönüyorum. İlk yapmış olduğum bakın
Sık iğnemin içerisine giriyorum. Bir önceki turumuzda 13 tane sık iğne yapmıştık. Şimdi her bir sık iğnemizin tepe boşluğuna batarak sona kadar 13 tane sık iğnemizi yapmış olacağız. Bir tanesini yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi arkadaşlar birleştirme noktamı atlıyorum. 14.'ye bakın. Birleştirme noktama değil, bir sonraki sık iğnemin başağını buluyorum. 14. sık iğnemi de oraya yapıyorum. Şöyle bakın. Burada 10 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Örgümü döndürüyorum. Tekrar sık iğnelerimi saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tanesini geride bırakıp 5. sık iğnemden giriyorum. Zincirimi buraya bağlıyorum. Sık iğne yaparak zincirimi bağladım. Şimdi hiç zincir çekmeden geriye dönüyorum. Oluşturmuş olduğum boşluğumun içerisine bir önceki sırada yapmış olduğum gibi 13 tane sık iğnemi içerisine yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. sık iğnemi yaptım. 14.'sünü de birleştirme yaptığım yer değil, bir sonraki bakın başağımın içerisine giriyorum. 14. sık iğnemi de oraya yapıyorum. Şimdi burada hiç zincir çekmeden geriye dönüyorum. Yapmış olduğum sık iğnelerin tepe noktalarını birer kere batıp sona kadar toplamda 13 tane sık iğnemi yapmış olacağım. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sık iğnemi yaptım. 14.'yü tekrar birleştirme yaptığım yere atlıyorum. Bir sonraki başağımı buluyorum. 14. sık iğnemi de oraya yapıyorum. Burada arkadaşlar tekrar 10 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Örgümü döndürüyorum. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tanesini geride bırakıp 5. sık iğnemin içerisinden giriyorum. Bir sık iğne ile zincirimi buraya bağlıyorum. Hiç zincir çekmeden geriye dönüyorum. Oluşturmuş olduğum boşluğumun içerisine 13 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tanesine boşluğuma yapıyorum. 14.'yü birleştirme noktama atlıyorum. Bir sonraki başağımın içerisine geçip oraya yapıyorum. Burada hiç zincir çekmeden geriye dönüyorum. Yapmış olduğum her bir sık iğnenin tepe noktalarına batarak sık iğnelerimi yapa yapa ilerliyorum.
1. Toplamda bir alt sıramızda 13 tane sık iğnemiz olduğu için bu sıramızda da toplamda 13 tane sık iğnemizi yapmış olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14.'yü de birleştirme noktamı atlayıp bir sonraki başağımın içerisine geçiyorum. 14. sık iğnemi de başağımın içerisine yapıyorum. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. 10 tane zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Örgümüzü çevirip 1, 2, 3, 4, 5. sık iğnemizin başağından giriyoruz. Sık iğne yaparak zincirimizi buraya kapatıyoruz. Sonrasında hiç zincir çekmeden geriye dönüp oluşturmuş olduğumuz boşluğumuzun içerisine 13 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane sık iğnemizi boşluğumuzun içerisine yaptıktan sonra 14. sık iğnemizi birleştirme noktamıza atlıyoruz. Bir sonraki sık iğnemizin başağının içerisine 14. sık iğnemizi yapıyoruz. 14. sık iğnemizi yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden geriye dönüyoruz. Bir önceki sıramıza 13 tane sık iğne yapmıştık. Her birinin tepesine bir kere batıp toplamda sonda 13 tane sık iğnemiz yapmış oluyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra birleştirme noktamıza atlıyoruz. 14.'yü de hemen yanındaki bakın başağımızın içerisine yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi 10 tane zincirimi çekeceğim. Geriye döndürüp 5. sık iğnemin içerisine girip artık oluşturmuş olduğum boşluğumun içerisine 13 tane sık iğnemi yapacağım. Sonrasında bir üst sıraya çıktığımda da yapmış olduğum 13 tane sık iğnemin üzerine tekrar her bir başağına batarak toplamda 13 tane sık iğnemi yapmış olacağım. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ne kadar öreceğiz? Sağmaya başladığım zaman şu boşluklarımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. 15 sırayı tamamladıktan sonra artık düğmemizin yapmak için, birleştirmemizi yapmak için arkadaşlar bir araya geleceğiz. Öncesinde 15 sıra modelimizi kuralım. Sonrası için tekrar buluşalım. 15 sıra modelimi kurduktan sonra arkadaşlar sona geldim. Ama sizinkisi küçük olur 16 sıra yaparsınız. Büyük olur 13 sıra yapabilirsiniz. Tamamen başınızın ölçümüne göre arkadaşlar. Dediğim gibi ben 15 sıramı yaptım. Şimdi bakın en son 10 tane zincirimi çekip 13 tane 2 sıra sık iğnemi tamamladıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Ve burada ipimi kesiyorum.
İpimi hemen gizledikten sonra artık düğmemizi dikeceğiz. Düğmemizi diktikten sonra da badağımızı birleştirip bitirmiş olacağız. Burada ipimi saklıyorum. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, bandağımızı bitirmiş olduk. Şimdi ucuna düğmemizi takacağız. Bandağımı serdim masama. Şimdi düz tarafını bulacağım. Düz tarafında arkadaşlar ilk yuvarlak yapmıştık. Bakın çok bariz bir şekilde ters tarafı da düz tarafı da belli oluyor. Düz tarafını buldum. Şöyle koydum. Artık burada şu şekilde düğmemi dikeceğim. Şuradan başlıyorum. Bandağımı örmüş oldum. İple dikeceğim aynısıyla arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Düğmemizi normal bir şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Düz dikiş yaparak düğmemi dikiyorum. Tam ortası mı oldu? Evet. Ben düğmemi dikeyim. Orada bir sorun oldu arkadaşlar. Galiba dolaştı aşağıdan. Düğmemi dikeyim, hemen döneyim. Evet, düğmemi diktim arkadaşlar ben. Şöyle iliklediğim zaman da çok güzel görüntüsü oluyor. Tam baş çevreme ideal bir ölçüde oldu. Şöyle bakın. Güzel bir görüntüsü oldu. Bunu birlikte yapmıştık zaten arkadaşlarım. Pembeyi de kamera arkasında sizin için hazırlamıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, bu videoma yorum ve beğeni yaparak beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlarım. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.